Un felis felis anochi, nos ta kontentu ku nos por ta huntu ku boso kada un awenochi. Pero nos ta bai elaborá tambe riba un tema, ok, nos ta bai kue den vários ángulonan kual ta e tema aki tambe ora ku e tempu a yega. Awe nos tin huntu ku nos awe den studio tambe, nos tin Sandra mi kasá, kual ta huntu ku mi ta bai elaborá riba e tema. Anto asina ta ku semper bai si tin preguntanan etcetera por skibiela den e comment nos lo mira nan tambe. Kòrda like, share e video si e ta sirbi bo tambe pa bo kresementu spiritual i tambe pa bo por kompartié tambe ku otronan tambe ku tin nesesidat di dje. Ok, ora ku e tempu a yega ta nos título di nos tema Avenochi. Prome ku nos kuminsá, mi sa ku Sandra por guia nos den un palabra di orashon. Nos ta baha nos kabes ku un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor bo nomber sea santifiká awor i pa tur eternidat. Tata di amor, nos ke gradisí bo, Señor, pa e oportunidat ku bo ta duna nos awenochi, Señor, pa nos por habri bo palabra. Asina, Señor, nos por skrudiñá i nos por siña mas, Señor, pa nos por Crece spiritualmente Señor y pa bo por transforma nos caracter Tata na bo imagen y semehansa. Tata ta cu nos awe nochi nos ke roga bo a traves di bo Spiritu Santo p'e por guia nos den bo palabra Señor asina cu nos por comprondele e por keda graba den nos curasonnan Señor y nos por pone den practica tambe. Keda ku nos, nos ta pidi i gradisí, i tambe ku e esnan ku lo skucha e tema aki, Señor. Prepará nan kurason tambe di tal manera ku nan por risibiel e Señor, i e por trese fruta tambe, Señor. Nos ta pidi tur esakinan, no paso tin nada bon den nos, pero pa e meritonan di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok, tremendo. Bueno, dus nos ta bay elabora riba e tema aki avenochi, cual ta hopi importante. Ok, manera nos ta mira eri riba pantaya cu e pregunta, con e creacion di Dios tabata? Alright, con Dios a crea, con Dios a crea tur cos den mundo. Wa ta bon pa nos sa, pasobra segun nos ta bay elabora, laga mi bisa delanta e topico aki ta bay ta e topico di hustifikashon pa medio di fe, ok, anto di mes den dje nos tin ku bai na e origen, nos tin ku hasi tur esakinan pa nos por yega na wak eigenlijk kiko Dios ke bisa nos. Dus nos tin ku bai na prinsipio, Genesis un 31, laat mi kuminsá na lesa e versíkulo promé, e ta bisa, I Dios a mira ku tur loke el a traha I ata tur kos tabata kon masha bon. Ok, i tabata tardi, tabata mainta, e ta sigui bisa e di seis dia. Ok, dus akinan nos ta mira ku tur loke Dios a krea tabata bon, tabata perfekto, no tatin nada malu den Dios su kreashon. Ok, e hende, e bestia, e naturalesa, tur kos tabata kana nèchi nèchi den e orde di Dios. Ke men, Dios no a haña fayo den dje. Sandra, e no hañ'é. No. Hoben'e, pero lastimamente despues ku nos tur sa ku piká drenta, esei a buta uiteindelijk tambe ku finalmente Dios mester hasi algu. Ok? Pero nos ta bai elaborá tambe mas riba dje segun nos ta kana den e tema. Pero ban wak tambe, segun nos ta wak un tiki mas leu, nos ta wak ku Dios a krea tambe den shelu, Dios a traha angelnan. Right? Di un, un di nan tambe ta Lucifer, manera nos tur sa. Den Ezekiel 28, 13 i 15 por ta opo les'é. Pa nos por wak awenochi. Mi ta bisa, Bo tabata na Eden, e hofi di Dios. Bo tabata adorná ku tur sorto di piedra presioso, rubí, topasio i yamanta, berilio, berilo, óneks i jaspe, safiro, turkesa i esmeralda. I e obra di arte di bo monturanan i bo skarnirnan tabata di oro riba e dia. Riba e dia ku bo a wòrdu kreá, nan a wòrdu prepará. Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá, te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Tremendo. Amen. Ke men Dios a krea e ora ei, Sandra, e an, e, e, e tera perfekto, i es mas e angelnan tambe el a krea perfektamente. Dus asina ta, no tin fayo den e, den e kreashon di Dios. Right? Dus esei tambe ta bon pa nos sa eigenlijk. Dus hopi bia hende por hasi pregunta i puntra nan mes, bueno, si tur kos tabata bon anto, anto fo'i unda maldat a bin? Mi sa si bo por elaborá riba e parti ei. Nos hopi hende ta hasi pregunta aki, no ta berdad? Over di unda maldat por a bin anto. Ja, eigenlijk piká ta un eskoho, eigenlijk maldat, paso Dios a krea nos liber pa skohe, e no a krea un robòt. Anto dor di esei nos por skohe di hasi bon òf malu. Dus. Ok, dus eigenlijk laat ons bisa, Dios a crea hende liber, ok, el a crea tur cos perfecto, pero den e perfeccion tambe el a crea hende liber, ok, dus hende por scoge, anto esey por a habri oportunidad toch cu hende por a scoge robes, Angelnan por a skohe robes. No ta Dios su intencion pa nan skohe malu. Dios a crea nan liber. E opcion t'ei, ok, pero Dios semper a guia tambe pa skohe lo corecto. Sí, Dios a laga su ley ke men. For di den cielo eigenlijk e ley, paso e ley di Dios ta su karakter eigenlijk. Anto e ta refleha dus e ley. Dus Keme e angelnan tabata sa kiko tabata bon i kiko tabata malu. Anto nan a nan ta tin e e eskoho pa nan a skohe sea e bon òf e malu. Keme nan ta por a por a disidí si nan lo ta ke ta egoista òf ku nan kier a kudishá ku ta lokual ku A nan bisa Satanas, pero e momento ei e tabata Lucifer. E tabata Lucifer, a disidí ku el a bai kudishá Dios su puesto, Hesus su puesto, anto ku el a rebeldiá den shelu. Pero si nos mira bon, e e a skohe, tòg? El a skohe, no ta ku Niun hende a push'é, e no ta tin niun naturalesa ku a pone pa skohe òf ku a skohe pa peka anto nan e bisa asina. Sí, e no ta tin un naturalesa pekaminoso. Pekaminoso. E tabata perfekto. Ora el a skohe. Ora el a skohe, ke men esei tambe ta duna nos un ehèmpel, mi sa si mi ta bayendo muchu dilanti di e tema, pero e ta dunando nos un ehèmpel awe ku Asta den perfekshon nan a hasi robes, esei ke men di ku no ta importá e naturalesa. E importante ta e eskoho. Ok, ok. Dus. Nos wak riba screen un rato i bo ta por lese. E ta bisa e mandato òf e lei di Dios den e hofi di Eden. Génesis 2, Djeseis ta bisa, I Señor Dios a ordená e hòmber bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Oké, dus eigenlijk e Dios a duna instrukshon. Right? El a bisa, ok, bo por come di tur cos, cu excepcion di e palu aki, meimei di e hofi di conocemento di bon y malo. Enton bo ta puntra bo mes eigenlijk, con bin Dios a buta e palu ei? Ke men Dios por wak den futuro, manera Isaías ta bisa, cu e ta predici e cosnan hopi adelanta prome cu nan tuma lugar. Hesus tambe bis'é, por cierto, den Mateo, den Juan 13, el a bisa, Mi ta bisa boso e kosnan di antemano, pa ora ku e sosodé boso por kere. Dus eigenlijk si Dios por mira futuro, anto dikon Dios ta permití, so hende ta puntra, dikon Dios ta permití un palu asina aki di konosementu di bon i malu den kaminda pa Adam i Eva, Eva i Adam por a yega asina leu di kue komé tòg I awe nos ta sufri e konsekuensianan di piká i esei a trese tambe ku nos tin e naturalesa pekaminoso, Piká a trese morto komo konsekuensia. Dus dikon Dios a permití e palu aki tòg eigenlijk den e hòfi? Paso atrobe Dios ta un Dios di amor, anto El a traha, meskos ku El a traha e angelnan, El a traha e hendenan tambe ku libertat, dus ku un naturalesa liber, dus ku libertat di skohe. E no a krea robòt. Dios ke pa nos stim'Ele Paso e ta stima nos promé, i no pa sombra ban bisa pa paso el a traha nos komo un robot pa nos obedesé ta primi un boton paso e ora ei no tin lealtat, no tin amor. Dus si nos ta obedesé Dios, paso t'esei ta loke el a pone kinan, el a pone bo por bisa einan tin e e mandamentunan atrobe, nan no ta amplia, pero si bo ta bisa Dios a bisa nan Bosan tin tur e palunan. Dios a duna nan tur e palunan, anto Dios a reservá esun palu ei p'e, pa nan no mishi kuné. Anto ora ku nan a mishi nan ban práktikamente nan a hòrta, pasobra nan a mishi ku un kos. Pero bayendo bèk, Dios a traha hendenan liber. Dus Dios no traha robòt. Dios ke pa nos stim'Ele di nos mes. Dios ke pa nos stim'Ele i no pa nos, pa asina nos por obedesé i no Djis simplemente pa nos ta robotnan. Dios, Dios no ta ke esei. Pasobra si no, e ora ei Satanas lo ta tin rason. Ku Dios su lei no ta perfekto. Anto esei no ta bèrdat. Ja, ja. No, asina ta. Ke men di ora bo wak e ora ei Dios a permití e palu ku bo bisa ta demostrá òf ta laga demostrá tambe lealtat na Dios. E amor di Dios, manera ta bisa den Juan 14, 15, si bo stima mi, warda mi mandamentunan. Juist, ke men si bo stima mi lo bo no kome dje palu, ok, lo bo obedesé mi, ta berdad, si bo stima mi lo bo obedesé mi, lo bo kana den mi kamindanan, lo bo no hasi loke. Mi ta bisa mes, semper mi ta bisa e e e parti aki, si un ban bisa meskos ku un pareha, si mi ta stima mi kasá, vice verso, mi no ta bai hasi kos ku ta duele. ku ta hasié doló. Mi no ta bai hasi kos pa hurt'é, dus mi ta bai purba di hasi kos pa agrad'é. Anto esei ta loke Dios ta desea pa desea di nos. Pasobra meskos ku nos ta stima otro, nos ta stima nos pareha, Dios ta desea e e e amor ei mas grandi ainda, un amor inkondishonal, ku nos por stima Dios, no ban bisa simplemente pero pasobra nos ke agrad'é, pasobra nos ke hasi kos bon pa agrad'é. Mi sa si mi ta bo ta comprende mi, pero ke men di mesun kos ku un pareha, bo no ta buska pa hasié doló, pero bo ta buska pa pa bo sinti lag'é sintié bon. Anto esei ta loke Dios ke. Dus nos ta obedesé Dios di e manera ei. Ora nos ta mustr'é nos nos amor ku nos stim'El. Juist, ke men Dios a laga e palu aki komo un muestra tambe di obedensia na Dios eigenlijk. Paso atrobe bo kita tur Obstáculo for e caminda la pone asina of kita tur cos en ta demostra fieldad pasobra bo no tin nada otro bo no tin keuze bo no tin optie bo ta gewoon ta un direccion so bo tin un opcion so bo tin corecto ke mende tin be e keuze ta haci cos bunita pasobra en bes di bo por a scoge pa desobedece bo a scoge pa obedece. Dus esun ku bo ta obedesé eigenlijk ta e bo ta rekonosé komo bo Dios. Right? I si nos mira bon tambe aki nan, no ta pasobra hopi bia nos ta egoista di pensa, ah, pero Dios no mester a pone e palo einan pasobra Dios ta sa ku nan tin kai ku tur eseinan. Pero nos tin ku wak tambe e sakrifisio ku tabata tin. Pasobra ora ku Dios a traha e e mundu aki, Dios a traha Adam ku Eva. Ya kaba el a traha e e plan di redenshon tambe. Anto ke me el a traha e plan di redenshon anto ku tabata e tabata esun ku tabata bin muri pa nos, no, pa nos por haña redenshon. Ke men di e sakrifisio di mas grandi ta e a hasi el. Anto el a pone su mes disponibel for di trempan pa hasi esei. Ke men si nos bai wak bon, Hesus ta traha nos, e tabata sa tur kos di antemano. Nos por a peka komo nos por a keda sin peka, pero el a pone su mes pa nos por pa nos por ta salbá awe. Anto e ki bunita esei ta pasobra e tabata te i kaba. For di for di kuminsamentu el a pone su mes pa e muri pa nos. I e tabata sa kiko ta tur e kosnan ku e tabata pa bai sufri. Pasobra e sa ku mundu a deteriorá, hende a bira malu i el a bin. Den un mundu di piká ku tabata tin hopi, pero hopi piká, hopi maldat. Anto nos sabi tur lokual ku el a sufri pa nos. Amen. Ke men e palu ku nos ku Adam ku Eva a kome for di dje ei tabata nada ku kompará ku loke el a pasa den dje pa nos por ta salbá. Juist, juist. Ke men di biendo bek, Dios a krea tur kos perfekto. Manera nos ta mira e naturalesa i nos ta bisa pronto, di bèrdat e dia aki lo yega, kaminda nos lo bai biba ku Hesus pa eternidat, sinta, manera ta bisa den Isaías, e lamchi ta baña dje leonnan, muchanan ta hunga ku kolebra sin ke pika nan. Dus e mundu perfekto ei Dios ke hiba nos bèk na dje, ok, pero Mundo a kai den piká esei ta un realidat, nos ta mir'é, e ta den nos, nos tur ta sintié, nos mes ta afektá dor di dje, ata nos ta bira malu, ata hende ta muri. Dus e mundo aki a wòrdu afektá di tur style ora piká a drenta. Anto ta Dios su deseo pa hiba nos bèk na e pais òf e paraiso aki, e tera primití, e tera nobo aki kaminda Tin ma, e ta bisa, lechi i miel na abundansia, e bestianan bek ta ta kambia di naturalesa, nos tambe, pero fe awoki Dios ke hasi kambio den nos. Right? E, e, pasobra e ta bisa nos, el a krea nos den su imagen i semehansa. Right? Dios a krea nos, pero dor di piká nos a pèrdè e gloria di Dios, nos a pèrdè e imagen, nos a pèrdè e lus. Anto einan Dios ke hiba nos bek, back to Eden, ta kaminda Dios ke hiba nos. Ok, tremendo, ke men nos ta bai desaroyá un tiki. Anto manera nos ta mira e dòkter akinanan, imaginá bo Sandra ku e pashènt yega serka dje, anto e dòkter ta mira, e ta konstatá algu, pero e dòkter ta bis'é, ai no, no tin nada. Right? E dòkter a mira ku e tin, ah, laga nos bisa asma, Ok, of kualke kos, segun e ta, e ta midi, e ta, e ta skucha e kurason, skucha e pulmon, anto uiteindelijk e dòkter a keda ketu sin bis'é nada. Kon bo ta yonkoy? E tin ku bis'é tòg? Si. Ya, e tin ku bis'é. Komo dòkter, e protokòl ta ku, ey, e pashènt mi tin ku bis'é kon manera ta, altans e por yora, e por sinti tristu, Pero mi tin ku bis'é. Mester sa e resultado pa esaki kiko e tin ku hasi. Tambe. Kiko ta loke e tin ku bai ban bisa kambia den su bida pa e por mehorá. Juist, juist. Pasobra e dòkter lo ke lo mehor, no ta bèrdat? E dòkter ke kura e pashènt. Ok? Anto e ta bisa kiko realmente a pasa ku maldat òf piká a drenta den nos mundu. Kiko a pasa realmente? Nos ta bai wak un tiki. Nos tur konosé e historia, mi no sa si Laat nos lesa e tòg. Nos lesa e tòg. Ta bisa Génesis 3, kapítulo 3, versíkulo 1 te 13, ta bisa, Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha, i el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje, ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri. Pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Seis ta bisa, Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kome, i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i el a kome. E ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figu pega na otro i a traha lantera pa nan mes. I nan tabata tende e sonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia, I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. E ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? I e hòmber a bisa, Mi a tende e sonido di e hòfi di bo den e hòfi, i mi tabata tin miedu pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a bai skonde. I el a bisa, Ta ken a bisa bo ku bo tabata sunú? Bo a kome di e palu ku mi a ordená bo pa no kome di dje? I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna mi, ku a duna, ku bo a duna pa ta huntu ku mi, ta el a duna mi for di e palu i mi a kome. E ora ei Señor Dios a bisa e muhé, Ta kiko e kos aki ta ku bo a hasi? I e muhé a bisa, E kolebra a gañá mi i mi a kome. Orait, kaya nos a haña e parti aki kaminda nos a mira hopi di nos konosé historia aki kaba, Génesis 3, piká drenta ora ku Eva finalmente a desobedesé e palabra di Dios, e tabata sa, e kolebra gañ'é, el a bai tras di dje i finalmente el a kome i el a duna su esposo tambe pa kome i finalmente tur dos su wowo habri, nan a realisá nan kondishon ku nan tabata sunú. Right? Anto yori nan a kose un blachi di figu pega na otro, traha un bistí kuné. Anto finalmente e Dios a puntra, Ken a bisa bo ku bo tabata sunú? Ke men piká a kita hende sunú. Piká finalmente a habri e hende su konosementu pa maldat. Right? Anto e ora ei Dios awor tin ku pasa hende awor den e proseso bek pa transforma e mente ku a wòrdu manchá. A mira dus di di un Eden akinan bunita a kambia awor den algu algu ferfelu. Ok, laga nos ban wak kiko mas tin akinan. Kiko ta bisa nos akinan? Separashon, morto, dolor, sufrimentu, trabou duru, infelisidat. Ke men? Dus akinan nos ta mira eigenlijk ku loke piká a hasi, el a trese separashon, el a trese morto, dolor, loke nos tin awe. Bèrdat? Sufrimentu, trabou duru, infelisidat. Es un kantidat piká kos piká trese. Awor, mi ta sa ku tin algu di kompartí. No, no, tal bai. Ok, laga nos wak e ora ei. Ban wak kiko Beibel ta siña nos rápidamente, eh. E ta bisa, Romanos 5, 12, P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta mundu, i morto dor di piká, asina morto a pasa pa tur hende pasobra tur a peka. E parti aki ta hopi interesante. Samson, e ta bisa ku piká òf meskos dor di un hende piká drenta mundu. Dikon e ta bisa dor di un? Paso Adam a peka. So ta ta Adam ku Eva. Pero dikon dor di un? Dios a duna e Dios a duna Adam e responsabilidat eigenlijk. Ok, ok, ok. Ke men Adam e ora ei tabata na kabes e ora ei. Den e kaso ki e, pasobra Beibel bisa Eva kome promé. Wowo no abri ainda. Pero ora Adam a kome, e wowo di tur dos a abri. Ke men di ora ei, ainda bai Adam por hasi algu siendo kabes, siendo gobernante, siendo esun ku Dios a pone pa goberná, pa liderá. Wak dus, e, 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 e piká di e lider, e fayo di e lider ta aun mas grandi ku fayo, laga nos kue den un konteksto asinki, asta bo bisa di iglesia tambe, fayo dje lider, Dios ta mir'é mas pisá ku fayo di, por ehèmpel, djis e simpel miembro. Right? Sí. Ok. Dus, esei djis un side step, despues nos ta bin bèk den algun estudionan mas, mas aleu. Ok? Stay tuned. Pero akinan nos ta mira ku piká drenta dor un hende i morto. Manera ta bisa kinanan. Dor di piká i asina morto pasa pa tur pasobra tur a peka. Ok, kon por ta ku dor di Adam esaki ta zona mi manera e lokual ku nan ta yama piká original? Right? Manera nan ta bisa, piká original tur a peka, dor ku Adam a peka, piká a sigui kana bai plak na tur hende. Tur a peka, nan ta bisa, p'esei meskos ku dor di un hende piká a drenta mundu. Ok. Samuel. Piká a drenta mundu. Ja. I keme piká a drenta mundu i morto dor di piká. I asina morto a pasa pa tur. Dus e morto a pasa pa tur. Ok. Pa tur hende, pasobra tur a peka. Ok. Si, awor pero e pida ku mi ta bisa, ok, e morto, un hende por komprondé. E ta bisa, ok, si morto a pasa pa tur, pero e ta bisa tòg kòma pasobra tur a peka. Ok. Ok, hopi importante pa nos para ketu i esei. Pasobra e ta bai, e ta, nos tin ku bai deal kuné tambe den e otro estudionan. Pasobra e ta bisa den Romanos seis 23. Aki bira, seis 23. E ta bisa pasobra e pago di piká ta morto. Ok. Ke men tur a peka. Ok, e ta sigui bisa e otro palabra, no di e mesun manera, pero tur a peka si. Right? Ok. Ke men di den e kaso aki, e piká si, òf laga nos bisa, morto a pasa pa tur, manera e e e e versíkulo ta bisa, pero nos ta bai wak ku kada ken eigenlijk su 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 piká òf eskoho Ke hende ta hasi ta otro. Ta enkele mi ta kere nos tin ku bai wak den e idioma original kiko e ta bisa anto pa nos por bai wak si e ta si e ta kuadra presis manera nan a tradusié pa nos wak den ki konteksto eigenlik nan ta papiando tambe kinanan. Pasobra piká ta un eskoho e no ta manera ami a peka mi yu ta peka outomatikamente mi yu tin ku skohe Eigenlijk pa e peka p'esei mi no por bautis'é pasobra e no sa nada awor aki dus mi mi por bai bisa si mi ta bai bautis'é pasobra el a peka. Mi tin ku laga e lanta e ban bisa krese ke tin konosementu pa e sa ke ta hasiendo kos robes anto pa e bisa mi tin ku arepentí. Komo esei ta desishon di dje mes ku e tin ku arepentí ku e tin ku disidí ke ta bai Ban bisa sirbi Cristo of a hasi malu, pero mi ke men e ta un eskoho, no? Ke men e mester sa ku e kiko e ta bezig kuné. Ok, juist. Ke men nos a bolbe bai lese, e ta bisa yora e p'esei meskos ku dor di un hende piká a drenta mundu, e parti ta hopi importante, so e ta bisa piká a drenta mundu i morto e ora ei Dor di piká, dus morto komo konsekuensia di piká di esun hende ku a a peka. Dus den otro palabra, dor ku Adam a peka, ok, e morto e ora ei a pasa, pasobra pago di piká ta morto, dus e ora ei morto a pasa pa tur. Dus eigenlijk di mes su yu a nanse, su yu no a no a kome dje palu, Right? Pero e yu ta ricibi den e caso aki e tambe a wordo bira un ser mortal, ok, pasobra finalmente pica drenta mundo, e mundo a wordo contamina awo door di pica y tur cu ta nance ta nance awo cu e naturalesa di pica. Nos ta bay hala un tiki mas aleu pa nos por bay double check. Pero dicon? E pregunta ta. Awenochi, dikon eigenlijk? Dus nos ta mira kinan algu hopi importante. So awor nos ta papia dje palu eigenlijk di konosementu di bon i malu. E palu tabata para einan komo kiko? E lei di Dios. Right? E lei di amor, e lei di libertat, manera Santiago 2, 10 te 12 ta bisa nos. E lei di libertat. Dan nos wak awo akinan un rato. So dikon? Wak. Tin hende bisa, wèl, Dios mester a kita e palu, manera nos a bisa hoy. Kita e palu. E no mester a but'ei nan si e sa ku Adam i Eva ta bai kome, anto e ora ei e mundu ta bai kai den piká. Wak kuantu kos tin, guera, kiko, desaster, tsunami, matamentu. Dikon Dios a pèrmití esaki? I es mas, ainda e por bin pa drecha e asuntu. Pero wak awor, ki ta bisa nos den Santiago un 17? Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba, i ta baha bin for di e Tata di lusnan, Serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Génesis un 26 a bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e e piskánan di laman, i riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Tremendo. Amen. Ke men, seka Dios no tin sombra di variashon ni sombra di ni kambio. sombra di kambio. Ke men di? Dus, ke men si Dios no a buta e lei, òf den otro palabra e palu, den e hòfi aki ta nifiká ku Dios ta kitando su mes. Ok, Dios ta kambiando. Anto e ta mustra nos tambe den nos tempu, ta p'esei mes awe tin un palu òf tin un lei pará einan ku no por kita, no por kambia, apesar ku tin hende ta bisa bo wèl, pero Hesus a klaba e lei na krus, ta nifiká fin di lei, manera e teksto ta bisa den Romano, pasobra Kristu ta fin di lei. Pero nan no a komprondé Kristu a dikon bin pa kumpli e si lei, kumpli, no pa juist. abolí e lei. Korekto, So, si e mes ta e lei, dus. Juist. Den Mateo 5:17 ta bisa bo, ah, e ta bisa bo, e no a bin pa kaba ku e lei, sino pa kumpli di ku e lei. E ta bisa bo, shelu i tera lo pasa, pero ni un yota, ni un tilde di e lei no lo no pasa. Ok, so el a bin pa kumpli. Dus di otro palabra, Hesus ora el a el a muri na e krus finalmente no ta e dies mandamento el a klaba, right? Sino el a klaba eigenlijk e pikánan, e e e e sistema, sacrificionan ku nos tabata tin ku hasi anto pa nos pikánan pa nos por wòrdu pordoná. Juist, e e e lei seremonial, e lei di sakrifisio ei a wòrdu klabá E ku su tabata e pikánan. lamchi ku mester a muri pa tur. E tabata repre, e lamchinan tabata eigenlijk un representashon di dje, ku e ta tin ku bin pa muri pa nos, pa nos pikánan. Dus el a muri anto pa un bia i pa semper. Korekto, juist. Nos pikánan, ku eigenlijk ta nos, p'esei el a Kumpli e lei tambe pasobra enkele lei ta bisa ku ora bo peka bo tin ku muri. Anto el a bin muri na nos lugá, el a bin kumpli ku loke ta para skibí. Atrobe el a bolbe kumpli ku loke ta para skibí pasobra el a bin muri na nos lugá pa nos haña salbashon. Pasobra si no si no ta kada un di nos lo ta tin ku muri pa nos pikánan. Eseinan no atrobe nos ta mira ku e no a abolí e lei pero el a kumpli kuné. Ya, ya, ya. Sí, pero eso ta mas fácil pa en bes ku ora bon Hesus di Tata si ta posibel laga e kopa aki pasa voorbij, pero e por a pasa? No. E mester a bebe dje kopa. Den otro palabra, e lei no por a kita, e por a kambia. Dus mesun kos, e palu den e hòfi no por a kita, no por a kambia, e mester a keda pará einan komo e e muestra, e prueba na nos lealtat na Dios. Ah, nos bolo e e e e e sometemento kompleto na Dios. Anto Hesus tambe pasa den tur kos, manera Beibel bisa bo, mes kos ku nos, den Hebreo 4:16, ma tòg sin a peka. Right? Te men awe Dios ta mustrando nos ku ok, piká drenta mundu, sí, E ta komprendibel, nos no por reverse bek ainda, nos tin ku pasa den e fase, mi tin ku bai demostrá ku mi ta bai tin un grupo riba tera aki, ah, e 144.000 uiteindelijk na final ku lo pasa, lo biba sin piká, sin mediador, i finalmente nan lo pasa e tèst. Beibel ta bisa di Revelashon 14, versíkulo 5 tambe, ku lo no tin mentira den nan boka. I versíkulo 4 Ku nan ta sigui e lamchi unda ku e bai, versíkulo unu, nan tin e nòmber di e Tata i e Yu skibí riba nan frente. Ke men Dios ta mustrando na unda e ku a kuminsá, unda e ta bai hib'é, dikon pasobra e tin ku hib'é bèk na perfekshon. Ok. Anto e serie aki ta un serie hopi importante pasobra hopi bia nos ta bisa, ah no, pero dor ku nos tin un naturalesa kaí, Nos no por warda e lei, nos no por obedesé. Pero e no ta bèrdat, pasobra si nos wak ku nos por a lesa for e kuminsamentu, Lucifer a peka den kondishon perfekto. Ke men di den un kondishon perfekto el a peka, ke men no ta importá e kondishon ku bo ta. Loke ta importá ta. E eskoho ku bo ta hasi. Anto esei nos tin ku hinka den nos kabes pasobra Hesus el a bini ku un naturalesa pekaminoso. E ta ta 100% Dios, pero e tabata 100% hende. E tabata tin e mesun naturalesa kaí ku nos tin. Anto el a vense. Kon el a vense? Pasobra el a someté na su Tata. Anto esei ta loke ku e ke pa nos hasi awe tambe, pa nos por someté na su Tata, na e, anto pa nos por vense. No ta pa nos pa nos forsa, pero ta pa su forsa nos ta bai vense. Pasobra el a bin kumpli, el a bin kumpli, el a duna un ehèmpel pa kual nos tin ku kana den dje. Nos no tin e forsa. Ta berdad, pero nos tur por tur cos si den Cristo Cristo cu ta duna Jesus. nos fortalesa. Correcto. Entonces ta bisa e ora ey, e ley di Dios como nos a lesa hoy den Santiago 1:17 no por cambia. Romanos 7:12 ta bisa asina anto e ley ta santo, ok, y e Mandamentu mandamentonan ta ta hustu y bon. Juist, santo, hustu y bon. Ke men? Si algu ta bon, pakiko kambi'é? Si algu ta santu, bon por apartá for dje. Si algu ta hustu, ke men e ta bon. Right? E ta hustisia, e lei ta hustisia, e lei ta bon. Dus no mester tin kambio na dje. Esun ku tin ku kambia ta ken? Nos. Nos. Ke men di e palu den den hòfi di Eden tabata bon. Esun ku mester obedesé ta Adam ku Eva. Right? Ke men Dios No ta mester mustra a nos bai tras de. di e kolebra. Korekto. Ke men e lei ta santu, hustu i bon. Ken tin ku kambia? Ami. P'esei ta bisa bo den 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 Hebreonan tambe. Den Hebreo ta bisa bo ku den Hebreo dies e ta bisa oke el a kohe e lei el a skibié den nan kurason. Ok, pasobra e promé e ta bisa bo e promé aliansa ta tin fayo. Kua ta e fayo? E fayo no tabata den e aliansa, pero sino ke hende, e hende no tabata obedesé Dios. Dus finalmente Dios a kue e lei skibié den e hende su kurason. Right? El a kue e kurason di piedra hasié un kurason di karni. Ta e hende mester a yega wou na obedesé Dios. No someté na Dios. Someté na Dios. Keme e lei no tin fayo den dje, e ta santu, e ta hustu i e ta bon. Kemen, kiko hende tin uiteindelijk yori? Libertat. Libertat di skohe. Right? Ta p'esei mes tin e ora ei nos ta mira kinan. Dus tur ser bibu tin libertat di skohe. Tremendo. Kemen di e ora ei Pa nos wak bon awenochi, ke men di e ora ei, awe mi tin un eskoho. Mi por skohe awoki pa hasi algu robes, mi por skohe awoki pa hasi algu bon. Dus mi tin eskoho liber pa hasi, pa bis, pa hasi loke mi ke. Pero, e ta bisa bo den promé Juan 4:8 ku Dios ta amor. Amor no ta obligá. Ok, tur kos e ta tapa, tur kos e ta kere. Tur kos e ta soportá. Tur kos e ta soportá. Nos mal desishonnan, ok, nos, nos, nos posishon di apostasia, mi ta bisa, nos backsliding, ah, position. Dus e ta, e ta aseptá tur, e ta keda yama, pasobra amor ta riba tur kos. De Beibel ta bisa, Dios ta stima e pekador. E ta odia e piká, pero e ta Stima e pekadó. Ke men pa bo mira ku apesar ku nos ta pekadó, Dios ta stima nos. Ta lokual ku nos ta hasi robes, e ta odia. Pasobra e no por kambia, ta amor e ta. Por bisa pasobra e ta hasi malu mi ta stop di stim'é. Dios ta Dios ta keda stima nos apesar di. Juist, apesar di, pero asta ora ku Dios yega na tin sinaleu di kondená e pekador, E ta konden'é tòg pa amor. Na enkele Dios no ta bin kondená, Dios ta bin kaba ku piká. Sí, juist. Dios no ta bin kaba ku hende. Nos No. tin ku, esei nos mester pone hopi kla tambe. Si piká ta wòrdu hañá den mi, anto e ora souwisou mi ta bai wòrdu destruí, pero Dios no ke destruí hende, pasobra Dios no tin plaser den No, esei. e no tin plaser, Beibel ta bisa den Morto di e malbado. Dios, Dios ta gusta pa nos obedecé i Dios ta stima nos. Ya, esei no tin Loke Dios placer. ke destruí ta e piká, pasobra ya e piká a a subi asina tantu ku e tabata bisa e ta yegando shelu, Ya, manera di den bisa. Génesis e ta bisa ta duel Dios ke el a trae hende. Berai? Pasobra e pikánan montoná yega te na shelu. Ok, dus finalmente e ta bisa bo e alma ku peka ta muri. Right, ke men di Dios no kier yega di nada. E ta bisa bo e no a manda e Yu den mundu pa kondená mundu, ma pa mundu wòrdu salbá atraves di dje, Juan tres diesshete. Ok, dus ora nos wak aki nanan awe, i nos ta mira tur ser bibu tin libertat di skohe. Ezekiel 28, 16 ta bisa, Pa motibu di bo negoshamentu ekstenso bo a yena ku violensia i bo a peka. P'esei mi a tira bo for di seru di Dios komo algu profano, i mi a destruí bo, o kerubin wardadó, for di meimei di e piedranan di kandela. Oké, dus parando ketu djis un ratu na Lucifer akinanan, e ta bisa pa motibu di bo negoshamentu ekstenso. Bo a yena ku bo ku violensia i bo a peka. Ke men e e e tabata negoshá, e tabata onderhandel. Oké? Pero e onderhandel a sigui bai. El a sigui bai, el a sigui bai. Finalmente Beibel bisa nos i bo a peka. Ke men aki Lucifer promé tabata perfekto. Manera Ezekiel ta pone Isaías 14, e tabata perfecto. No ta tin faya, Dios a creé bon. Pero door di keda negoshá ki konan di Dios, Dios a bisa A, bo ta bisa B, Dios a bisa C, bo ta bisa D. Dus finalmente e koe hibele na peka. Desobedensia na Dios su lei ta piká, piká ta kibramentu di lei. Awor esei ta Lucifer. I nan bo ta mira ku el a bai hasi su mes eskoho, no ke men. Apesar ku Dios a bis'é no hasi tal, tòg el a hasi su boluntat. Sí, sí, sí. I bo a peka. Ok, Génesis dos dieshete, lesa pa nos. Ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Ok, ke men Dios su atvertensia ta no kome, pero e dia ku bo kome, Ke men dia bo skohe pa kome, e dia ei, no promé, no despues, sino e dia ei lo bo muri sigur. Wak? So e dia ku bo peka, lo bo muri sigur. Ke men Adam akinan, manera bo a bisa na prinsipio, e tabata perfekto ainda. Mesun kos ku Lucifer tabata perfekto. Lucifer no tabata ta diabel. Satanas. Sí. Adam no tabata un pekador. Ok, dus di otro palabra, nan tur dos tabata perfekto den estado ora ku nan skohe otro. Right? Ok, ban wak e ora. Juist, e ta bisa kinan, Isaías 14, esei no. Ma, ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea, na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas haltu ku e halturanan di e nubianan, lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Génesis tres 12 ta bisa, I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna pa ta huntu ku mi, Ta el a duna mi for di e palu, i mi a kome. Ok. Tuma aki nan si mira dos kos igual, eh. Kena si mi bai na promé, e ta bisa bo di Lucifer tabata na e banda links di bo pantaya, Ezekiel 28, e tabata negoshá i finalmente negoshamentu ekstenso a el a yena ku violensia i el a peka. Adam, Dios a advertié, ok, el a keda bai bin, wak, ok, el a obedesé Dios, pero finalmente Génesis 3 ta bisa, i mi a kome. Anto e ta similar ku diabel, pasobra wak e ta bisa den Isaías 14, 13, but ma, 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 laga mi bisa, ma onderstrepe, pa bo mira, lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono, lo mi Sinta riba e seru akinan. Versíkulo 14, Lo mi subi mas haltu, ha, ku e alturanan. Lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Ke men e Bo ta mi mira e ei. ami ta ta resaltá. Juist. E E mi mi ei. boluntat. Mi boluntat. P'esei ta bisa bo, for di e e e ta e ke el a duna for di e palu i mi a kome. Dus bo ta mira e mesun mi a ei, ok, ta bin dilanti den e parti di Satanas, anto kinan tambe di e parti di Eva. Ke men di e mi aki ta hopi Di vervelu. Adam. Ya, di Adam, sorry. Ai, e ta hopi vervelen, pasobra p'esei mes Galatio 2:20 Pablo ta bisa, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Right? I ya no ta ami ta biba mas, sino Kristu ta biba den mi. E bida ku mi ta biba, mi ta biba awor adelante den den Kristu Hesus, pa medio di boluntat di Dios. I e ta bisa den otro kaminda, Ami ta muri diariamente, Pablo ta bisa. Ke men, morto di e ami ta nesesario ora nos ta papia di sigui boluntat di Dios, di prepará pa e Reino di shelu bèk. Ah, laga mi bisa, biba un bida skohendo pa obedesé Dios, e mi tin ku muri. E mi tin ku muri. Asina ke subi, esei ta bisa bo ku Lucifer a yena ku kon? Violensia, dor ku el a keda pretendé, el a yena ku violensia i finalmente el a peka. Right? Ke men e parti ki ta hopi importante, mi rumannan stimá, Adam den perfekshon i mi a kome. Ke men promé ke el a kome tabata perfekto, pero e a kome. No ta diabel a push'é, no ta Dios a mand'é. Dios a atvertié mihó bisá, diabel a tent'é atraves di Eva, pero ken a skohe? E mes a skohe finalmente. Mi a kome. E por a, e por a bisa, bo sa meskos ku Dios a traha Eva aki, Dios por traha un otro, pero ya el a stima Eva asina, el a stima Eva riba Dios. Amen. I nan bo ta mira ku. Atrobe, juist. El a, el a disidí ke men ya, e ta skohe atrobe pa Eva i, i lubida Dios, pone Dios un banda. Juist. El a skohe Eva riba Dios. El a skohe Satanas, bo por bisa, el a skohe pa Eva. Riba Dios, ke men Dios a bai di dos lugá. Ah, anto ta bisa bo den Bijbel ta bisa stima Dios riba tur kos. No pone niun otro dios dilanti di mi. Right? Ok, dus Eva a ser su dios den e kaso aki. Diabel usando Eva pa tumba Adam gobernadó pa e tuma e puesto i nanan e ora ei. Anto laga nos wak, e ta bisa nos Pues kiko ta piká? E ta bisa bo, No laga niun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, mi a wòrdu, esaki ta Santiago, kapítulo unu, no laga niun hende ora e wòrdu tentá, ok, mi bisa, mi a wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende, ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsebí, e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. Ta hopi importante kinan pasobra bo no ta yega peka. Ta un kos ku ta bai kuminsá den bo mente. Anto ku bo ta keda karisié, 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 anto ku bo ta e despues e ta duna lus na piká. Anto e teksto aki ta similar na esun ku nos a lesa na prinsipio, Morto a pasa pa tur, pasobra tur a peka. Anto aki nan ta bisa bo, e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. Esei ta loke Pablo a bisa tambe den Romano ku nos a lesa na prinsipio, kaminda nos a para djis un ratu ketu, anto bo ta mira ku okey, no, e piká eigentlik akinan mi ta wòrdu atraí, mi ta wòrdu sedusí, okey, dor di mi mes pashon. Anto ora e pashon konsibí, E ora e duna lus na piká, anto e piká keda kumplí awor, e ta produsí morto. Morto, separashon. Piká, separashon for di Dios, Isaías 59, unu. Right. Ke men di, e ora ei, nos por skohe ora ku esaki bini na nos, ora nos wòrdu tentá. Pasobra ta bisa bo, Dios no ta tenta niun hende, ke men tentashon no ta bini di Dios. Ok, nos sabe ku diabel ta esun ku ta tenta hende, pero diabel ta tenta. Tenta so, e no por pusha bo bai E no por pusha bo di peka. Ta keda na abo na final ku bo ta skohe si òf no. Ta p'esei mes nos ta wòrdu atraí. Dor di nos. Dor di nos mes, a sedusí i atraí dor di nos mes pashon, su mes pashon. Ke men di nos tin algu. Nos kada un tin algu ku diabel ta wak i e ta bisa hombu, e kiko men ke men diabel ta wak nos, anto esaki ta e kona ku nos gusta, e kona ku e por laga nos kai atraves di dje, ok. Dus e parti ta hopi hopi importante pa nos por wak e avenidanan di nos di nos alma. Manera ta bisa bo tambe, kuida bo kurason mas ku tur kos ku bo tin na mundu pasobra e ta e fuente di bida. Dus e enemigu ta wak ora bon. Ad Eva, Eva a wak e palu, zintuigen. El a mishi ku e palu, zintuigen. El a hole, el a skucha n'e diabel. Kuma el a usa su sinku sentidonan pa drenta, e no a kuida su mente mas ku tur El a kos ke tin na apartá for mundu. di su kasá tambe, kual e no mester a hasi. Ke men ta hopi bia ora nos ta apartá di Dios tambe, Anto nos ta kere ku kai, nos por para. ku nos ta por para, eksaktamente. Ke men nos mester ta konstantemente den orashon, den estudio di e palabra. Den ayuno, hasiendo e obra tambe, predikando e palabra di Dios, paso si nos sinta ketu, anto e ora souiso nos mente ta bira kashi piká manera nan ta bisa, anto souiso e ora nos ta bai kai den tentashon. Pero si nos keda den orashon ku estudio di e palabra, diabel no tin no tin chèns ku nos. Paso ora ku nos ora ku e bin riba nos, nos por para nos por bisa ta para skibí. Alehá for di nos, anto souiso nos ta para nos rudia, e ta e ta kore bai laga nos. Korekto, Pero claro. nos mester ta ankrá na Cristo, nos mester por ta keda den orashon konstante ku Cristo, den estudio di Su Palabra. Pasobra ya, manera bo bisa hoy, i i i manera ta bisa kinan, den versíkulo tambe, laga nos bisa Promé Korintionan dies, laga nos wak kinan. Samuel, bo tin ku hala pa atras. Así swak un kon rato televidente kinanan. Wak si si. Mi tin soño tambe. Ja. Mi tin soño. Ok, anyway, nos ta sigui kinanan. So, ja, ok. Bueno, Promé Korintionan 10, akinana e ta bisa nos tambe, ke men di Eva finalmente a kere eigenlijk ke por a vense, ok, para su so, para duru. Pero Promé Korintionan 10, 12 ta bisa, P'esei, laga esun ku ta kere ku ta pará, ku ta kere ku e ta pará, tene kuidou pa e no kai. Eva kai. Pasobra dikon el a pensa ku e por? Kòrda bon, den Mateo, den Mateo diesinku, no, Juan, Juan diesinku, e ta bisa nos, Separá di mi, versíkulo kuater, versíkulo sinku, separá di mi, nada boso no por hasi. Right? Nos no por para, nos no por warda e mandamentunan separá for di Cristo. Nos ta kai. Nos no por para kontra e enemigu aki, pretendé riba nos mes ku nos sí ta para p'e, nos sí ta want'é, en por ku no. Klaro e ta tumba nos. P'esei nos tin ku dependé konstantemente riba e poder di Dios. Anto ta bisa den versíkulo diestres, Ningun tentashon fuera di tur loke hende ta pasa den, No a bin riba boso, e ta bisa, i Dios ta fiel kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá. Ma huntu ku e tentashon e lo proveé un salida tambe pa boso por soportá. Ke men ke nos por soportá? E tentashon. Pasobra dikon? Ora ku e tentashon bini ainda e no ta piká, ok, dus e ta bini komo un tentashon, Pero si nos wòrdu atraí i sedusí dor di nos mes pashon, anto finalmente e ta konsibí i duna lus na piká i piká ta produsí morto. Ku uiteindelijk nos lo muri. Kua morto? E di dos morto al final, si nos keda den e kondishon ei. Right te men di Dios awe ta mustra nos en berdad ku piká eigenlijk dos Tesalonicensenan dos shete piká ta un misterio. Nos no por komprondé ta dikon tòg piká por eksistí den shelu. Te por a baha bin abou kaminda Lucifer òf diabel mihó bisá a tenta Eva kon bin ki mishi maldat. Right? E parti ta hopi importante pa nos para ketu riba dje. E ta un misterio. Ora nos bai shelu nos lo bai wak si nos por komprondé e asuntu ei. So ki mishi malu pasa den mente di Lucifer? Komprendé E koe? ta manera di nos, e ta atrae, e ta, e ta atraedor di nos mes. Dor di nos mes deseo, dor di nos mes pasionnan ke men. Loke nos ta pensa, loke nos ta mira, loke nos ta kudishá, Loke nos gusta, loke nos gusta, ku no ta hopi bia no ta bon, eseinan ta pone ku na final di dia nos lo bin peka. P'esei nos mester someté nos mes na Dios, entregá tur kos den su man, anto pa e por ta esun ku ta biba den nos dirigí nos bidanan i nos por, nos no hasi nos boluntat, pero nos por hasi esun di dje. Anto hopi bia nos ta bisa, pero e ta difísil, bèrdat. E ta difísil, pero no ta imposibel. Pasobra hopi bia, ban bisa, por ta nos por kuminsá na kosnan chikitu. Por ehèmpel, komo no papia riba bo ruman òf riba otro hende. Hopi bia nos gusta, hopi bia nos gusta papia riba otro òf bo sa kon, por ta no ta un kos, bo ta pensa ku e no ta un kos grandi, pero bo tin ku kuminsá, ban bisa, einan. Anto e ora ei Dios por yuda bo tiki tiki ku e otro kosnan. Mi a bisa, mi a mira un kos, eh eh, mi tin gana di bel kende bis'el, bo sa kon? E ta un redu eigenlijk, bo ta bisa, bo ta bisa Señor, bo sa yuda mi pasobra liberá mi ke hasi bo boluntat, yuda mi pa mi no bel e hende, mi ta yen gana di bel e hende aki pa mi kont'é ekis kos, Pero Señor duna mi fortalesa pa mi por vense e koki pasobra mi sa ku e koki no ta di bo. Laga mi hasi orashon pa e situashon i pa mi no papia riba e kos. Mi ta kere esei ta einan nos nos por a misa kada ken sa nan nan kita nan debilidatnan pero nos por kuminsá na kosnan chikitu anto ku ya mi ta bisa chikitu pero ku na final di dia nan ta pone ku nos ta keda den piká. Si nos no kita nan. Nos no pidi Dios duna nos e forsa pa nos por vense nan. Juist. Ke men piká ta un misterio, no tin splikashon p'e. Avenochi bo ta keda pegá ku e informashon, pero e ta mustra nos aki nanan ku nos por kana yega un djis aki na final. E ta bisa bo den Romano tres 20, Pasobra pa medio di e obranan di lei ningun hende lo no ta hustifiká den su bista, Pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Ke men si bo kome lo bo muri sigur. Ok, konosementu, nan wowo habri. Awor nan a konosé bon i malu. El a bin konosementu di piká. Ke men Dios kier a protehá Adam i Eva. E kier a protehá henter e rasa humano di kana. Awendia hende su mente ta malu. Manera ta bisa den Génesis, nan mente ta kontinuamente maldat so. Wak ke men Dios ta ke pa e mente keda den e kosnan selestial, e kosnan bon, e kosnan, laga nos bisa, hustu, e ke men kosnan positivo i bon, santu. Ok, anto ta bisa, kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera, al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. Pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa no kudishá. Ke men e lei ta un guia. E lei ta mustra nos eigenlijk hustisia. E ta mustra nos kiko ta bon i kiko ta malu. Dus awe e lei aki nos ta bisa e e teinanan, manera e ta bisa tambe den Galatio, komo un guia, un tutor, un yaya. Ku ta hiba nos uiteindelijk na Kristu. E ta bisa un muraya ku ta bisa un ku ta protegá nos di nos mes eigenlijk, bo bisa. Ya. E lei ta santu, hustu i bon. Right? E lei nunka, nunka, nunka no por kaduká òf wòrdu klabá na e krus. Papiando spesífikamente di e dies mandamentu. Oké. Bo por lesa? Revelashon 11, 19. Ta bisa, I e tèmpel di Dios ku ta den shelu a wòrdu habrí, i e arka di su aliansa a aparesé den su tèmpel. I tabatin rayonan di lamper i sonidunan i tirunan duru di strena, i un temblor i un gran tempestat di angel, di hagel. Promé Reinan 8 ta bisa, No tabatin nada den e arka sino solamente e dos tablanan di piedra ku Moises a pone den dje na Horeb, kaminda señor a sera un aliansa ku e yunan di Israel, tambe ku nan a sali for di tera di Egipto. Ok. Amen. Ke men, di otro palabra, e lei aki ta den e tempel ku ta na unda? Den Den shelu. Shelu. Awor no hende por yega den shelu kambia ko? No. Ke bo no por yega. O Anina bo dak i kas bo no por yega. Bo tin ku yega ku trapi. Ke men di shelu ta pió ainda. Pa bo bai un otro pais bo tin ku bula di un avion ku ta bula den nubia. Ku asina me e ta Yega subi bai te shelu. ariba. Ke men di otro palabra nos no por yega den shelu pa kambia nada. Nada no por kambia. Pasobra Dios ta biba den lus i den dje no tin sombra di variashon, no tin kambio den Dios. Dios su lei ta perfekto, santu, hustu i bon, pa nos tin ku kambia konforme dje lei. Wak e nos a peka kontra Dios dor di kibra su mandamentunan. Dios a Piká. tuma e lei bèk den su tèmpel original pa nos mira ku e ta keda vigente. Juist. Ok, dus nos ta mira aki nan mas o menos algo pintá. Bo ta kibe blachi Samuelito poko poko. Ok, dus aki nan nos ta mira e tèmpel aki nan. Awor kiko e diagnóstiko ta bisa avenochi? Segun nos ta kana yega na final, e dòkter na prinsipio nos a kòrda tòg el a wak e pashènt, el a el a el a diagnostik'é, anto e tin ku bai bisa e pashènt awor kiko presis e tin, kiko e pashènt, kiko nos tin awe komo pashènt. E ta bisa ki nan resultado dje kibramentu di lei ta kon ken ku praktiká piká, Promé Juan tres kuater, ta praktiká kibramentu di lei, kibramentu di lei tambe. E ta bisa i piká ta kibramentu di lei. Keme awe Dios ta deseá pa nos warda su lei. Pa medio di e forsa i e poder di Dios, no pa medio di forsa, sino pa medio di mi spiritu, e Señor di ehérsito ta bisa. Ke men awe Dios ke duna nos e power, manera ta bisa den Promé Juan kuater diesdos, na nan el a duna poder pa bira yunan di Dios. Juan un 12, na nan el a duna poder, e ta bisa den e Beibel na ingles, King James, na papiamentu e ta bisa nan el a duna derecho pa bira Yunan di Dios. Ke men e poder ei Dios ta duna nos awe pa obedesé. Ta p'esei mes den Promé Korintio dies 13 mi ta bole ripitié, Ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa aden no a bini riba boso, i Dios ta fiel kende lo no pèrmití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá. Anto e ta bisa, Ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Ke men Dios ta yuda nos warda e lei? Sí. Right? So e ta, e ta, e ta, e ta, e ta duna nos e poder pa nos por soportá. Ok, Samuelito mi papi ta hasi un beki pa e shona e ke pa mi supla blas p'e, pero mi a bisa mi ta hasi un beki p'e. Ok, el a yora. Bin. Kiko ta e resultado Seka mama. final? Ok, laga nos wak. E ta bisa tin bes ta duru skucha e bèrdat. Ok, nos ta kambia e, e, e palabranan. Tin bes ta duru pa skucha e bèrdat, pero e bèrdat mester wòrdu papiá. Right? E bèrdat mester wòrdu papiá. Anto ta bisa nos avenochi kiko Dios ta bai hasi ku e problema di piká, siendo ku Dios no por kambia i tampoko e lei no por kambia. E pago di piká ta morto i morto eterno. Kon Dios ta bai regla e asunto aki? Kon Dios ta bai regl'é? Siendo ku su lei no por kambia, e tampoko no por kambia. Kon Dios ta bai regla e asunto aki awor? E pago di piká ta morto. Pa kolmo. Nos tin ku obedesé pa amor, no? Sí. No pa obligashon, pero pa amor. Juist, nos tin ku obedesé pa amor, no pa obligashon. Ok, bueno pues, nos ta bai yega na final. E ta bisa nos mester aktivá e plan, e ta bisa nos mester aktivá e plan awor di salbashon. E Tata ku e Yu ta bisa, desde eternidat E plan aki a wòrdu kreá pa si hende peka, e plan por wòrdu aktivá pa hende por salba si nan kana den e plan aki. P'esei awenochi, den esaki den nos mente, nos ta bai klausurá awe, ok? Blazen. Ya, nos ta bai klausurá awenochi. Ok, nos ta bai double check e baby un rato, ku e por sinta ketu mas. El a kuminsá ta move den un forma rabiá akinanan, e ta pidi su atenshon. I ya, nos tin ki dunele. Right? Pero si nos a cover tur kos. Dios ta bon. Amen. Anto e ora ei nos lo mira otro next time. Back, kaminda nos lo sigui ku e part dos dje tema aki. Awe ta djis un introdukshon di e tema aki, di e seri tambe di hustifikashon pa medio di fe. Ok, kaminda nos ta bai mas deep, nos bai double check, analisá. Ok, òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki un poko, aya un poko, kompará teksto ku teksto, riba testimonio di dos òf tres laga kada palabra wòrdu establesé. Dus kada un kos nos ta bai kue den e liña di konteksto ei. Dus stay tuned! Share e video aki, like, comment bou di dje, Bisa un amigu di bo skuch'ele, un famia di bo mand'é p'e via WhatsApp, Facebook, Instagram, tur manera ku bo por share, share bai gol p'e mensahe por yega kaminda e tin ku yega. Ku Dios benshoná kada un di boso i nos lo ta bèk na un otro okashon. Ok? Asina ta, mi sa si bo tin lastu palabranan, Sandra, pa e Nos televidentenan, oyentenan, esnan ku ta bezig ta vòlg e tema. Dios por yuda nos pa nos por hasi su boluntat, pasobra nos ta bibando den e lastu tempunan di e mundu aki i nos tin ku prepará. Nos tin ku obedesé Dios pa Dios por transformá nos asina ku nos por ta kla pa ora ku e bin buska nos. Ok, tremendo. Laga nos resa. Nos baha nos kabes, Tata di amor, nos yama bo danki avenochi, Señor, ku nos por a tochi e tema aki, hopi importante. Nos por a duik un tiki, Señor, den e tema kiko a sosodé na prinsipio, den kiko nos ta awor, i nos a bai studia, Señor, ku bo poder i bo sabiduria, i guiá pa bo Spiritu Santu kon pa vense, stapnan práktiko. Tambe nos lo bai deal kuné Kon pa vense den ora ke tentashon bin riba nos? Kon pa kuida nos avenidanan? Tur eseinan, Señor, den un stap práktiko, e hustifikashon pa medio di fe aki, santifikashon pa medio di fe i final glorifikashon. Esei nos ta pidi bo guia nos den e seri aki. Kada persona ku a skucha awenochi, laga ku e mensahe aki por ta di gran yudansa, kresementu spiritual pa kada un di nos. Tata, danki o Dios, nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen i amen. Bueno, nos lo topa na un otro okashon. Shonnan te despues den e tema aki kaminda nos lo kontinuá ke part dos di e mensahe. Bueno, chau chau, chauitos, dudui.